mang'ana party matrix Mm. entukire take nomanyete ng'a omosiko ito Matiang'i nere naro Mhm. naende nere nabwate ekerenga giokoria obo president bwensi whereby taratangaza echama boronge agochi gokora ki agochi gotenenera igo ntotaeti kogamba about parties party ntaete kogwasha omorari ng'a coming 2027 general election mpaka ntware party gochiera korigeria chikura. Alright. So naye opimete kia Matiang'i? Most probably Gusii iga omonto torigerete Matiang'i igo egento topimete ng'a Matiang'i oyo mpati kiagochi gochaka gotangasa gose gochi koboreria obo president ntokagerete ng'a twabwate ekerenga sana ng'a yare konyarekana buya Matiang'i oyo tarosie echama yaito ya omogusii ebe buna enyomba yaito ya omogusii buna yarenge for the people eria yaimogetie abagusii bonsi pi abarai ba Gusii naende Matiang'i oito nere are konyora ng'a yare konyarekana whereby we are not dismissing ng'a party chinde nchikomoa over lakini yare konyarekana ng'a arosie party yaito yare koba buya so that naintwe ekero togopagain twamanya ng'a ntobwate our party naende tonyerosie party eywo etware national outlook egere nario abanto baranyianche throughout the country whereby totaete korigeria omosike Matiang'i chikura. Aitote no omonto bwa ODM Inche no omonto kiothereria Matiang'i nasonwa na ODM gose omanyete from your observation ODM yakure Gusii. No, we can't dismiss that ntori goteba ng'a ODM yakure Gusii probability ya siasa omanyete bagoteba ng'a politics is dynamic tokomanya in the next minute inke kerabe what if bono Matiang'i eita Raila omanyete tokomomanyereria mwakore Raila ntomosigete naende you never know ase goika ng'a in between otebire bono ng'a 2027 is here twaberire na government either we are supporting the government gose narure obo bono I'm supporting Matiang'i through the party ODM oroche ntobe ntoteba ng'a ODM still is strong gose ODM still will be strong aise gochange that mind. So korwa soikaranse is a matter of probability lakini ase bono ekero okorigereria torochi gose ODM nebwate omomoso Gusii completely if Matiang'i comes out with another party ODM mpaka enyore epiga enene ase Gusii ase eng'encho mostly ebirogo bire Gusii na ebia ODM abachumbe barao Gusii naba ODM mogabana oito na ODM aba MCA baito naba ODM abange a good number igo Matiang'i ase gocha with another party most probably abanto abange bakabaenda ase party ya Matiang'i bakogenda ase party ya Matiang'i igo we will get people babe elected through the party ya Matiang'i whereby ODM bono egochi koba obutorwa amagoro. Alright. So korwa soikaransete inki kere eking'encho ekiama gose oyo ore bosio ase ekiama morai mostly egento inche ngoteba ng'a eparty nebwate chikura chiaye lakini rende omonto natakeire arigereriwe ase eng'encho at long last totebe ng'a bono ngoteba tore ng'a na eparty tokorigereria mono mono nabo togochora abarai bare ababe ase eng'encho twanchete eparty igo egento kebwenete korigereriwa kabisa na omonto oria orore motwe ya eparty for example bono buna Matiang'i aise gocha nacha na eparty ende yonsi natorigereria ng'a na omwana oito na inche buna ngotebia abanto baito ba Kitutu Central ng'a ningicha nabo eparty ende yonsi neba neye egekombe tiga bandigererie bankonye chikura egere naintwe tokonyane ase amagenderero Kitutu Central igo bandigereria buna inche Joseph Bwara Musioma gose Mboga bandigereria buna inche barigereria ng'a na eparty ki nacha party ki nakora ki naboria korwa. Okay. So kero omonto nere nabo apimete gochi koba ase eparty ya Matiang'i kabisa muna naye opimete igo biraba mwabeire abange kiagera omonto okaigwetigete na oyomo korwa Kitutu Central what will you do? First of all we are not cowards egento egetang'anikera kio kabisa mpaka togende ekenyang'anyiro party ende yonsi ngochi komake decision ng'a noo nkoba kogenda tore ekenyang'anyiro neba na omo MC ororo tomaete we have never been cowards last election twachiete nomination and even there was a lot of issues
chiare goteba ng'a toende consensus and other things, but we denied that, tukagenda nomination. Igo naende nomination we are there. If possible, onye mbakorora ng'a the popular candidate no Mosike Joseph Waremboga bamuhe ticket direct, tokogenda nomination. Kero twachire nomination, obuya the Kenyan constitution nerwete avenue. Kero kwabuirwe ase nomination, nabo okorigi ogosiki for independent, ogorichikura. Igo nche, I'm not scared in any way, party ende yonsi ndagende, naende nyasaye abanto obuya abanto bamanyire ng'a emboga nero, kibarankorera obokora gose bakore buna barakorera lakini nimaete ng'a ninche party eywo ende yonsi nkogenda ninche nkoire ticket. Lakini kibarakora anything kere fisi engosoa ase emboga yane, abanto mbamaete emboga, bae emboga kabisa bang'akere chikura toirekerwe ekia Kitutu Central. Right, wateraga kabisa mwanche mategereria nkwane ya mase maime radio.